Sebahagian daripada orang yang sedang mencari ridha Allah, mereka itu merendahkan diri daripada kehidupan dunia, dia tidak mempedulikan kekayaan yang ada dalam dunia, dia menyembunyikan kehidupannya daripada makhluk. Kon biak thom gasien bèk lakèe igoe. Peue nyang na gobnyan, peue nyang na mudah, peue nyang lakèe geujok ju. Sabab lam donya nyoe, lheueh tajeuet lheueh geubri lé Allah, tabri keupada ureueng laén, Allah Taala akan geugantoe lah. Nyoe meunoe sabe-sabe donya. Hana habéh-habéh di lam donya nyoe. Seulama gohlom kiamat, donya nyoe meunoe sabe-sabe. Dan juga mereka yang menempuh jalan ini sedikit mengurus hal ureueng laén. Hana agak peugah, salah po nyoe, beutôi po jih, salah ureueng jih, beutôi ureueng jih. Di gobnyan buet geuh hana geupeureumeun keuhidupan ureueng laén, dan mereka dan orang itu meninggalkan berbimbang dengan kebaikan orang lain dan kejahatan orang lain yang berbuat kepada mereka. Rilek, bro. Nyan biasa, meunyoe teukeudi tangieng dalam dunia nyoe na geupeubuet lé ureueng jameun. Artinya, nyang geuduek di bak sagoe gampông keudroe. Meunyoe na keujadian, na acara lam gampông, geubeudôh geujak. Na acara lam gampông, na ureueng meukawen, na ureueng meuninggai, geubeudôh geujak, geupeubuet peue nyang mungken. Lheueh geupeubuet peue nyang mungken, nyang jeuet geupeubuet. Na haba-haba nyan, buet ju peue nyang geupeubuet. Meunyoe na pakat samadiyah, samadiyah. Lheueh samadiyah, meunyoe geulakèe idin bak ureueng po rumoh, geubeudôh geuwoe u rumoh geuh. Singoh beungoh jih geujak lom, geujak. Peue nyang na mudah untuk geumé, keu geumeuseudeukah keupada ureueng po rumoh. Geuba, meunyoe teukeudi hana, di gobnyan pih hana geupeugah haba. Artinya, dia diam seribu bahasa karena ingin menyelamatkan lidah daripada berghibah kepada umat Nabi Muhammad. Hai dia ureueng. Ibadat geutang thén. Gadoh tapeugah hana beutôi, po nyoe hana beutôi, po jéh. Dan meunan di awak droe, nyang awak droe nyang teungoh kabeuen nyoe. Andai kata ék ka duek dayah beutreb, nyang tameudoa beu ék ka duek beutreb, beumalem geuh. Lheueh malem ék ka teuka woe gampông teungoh, ék ka tem song beuet, gohlom teuntèe. Nyoe tanyoe nyoe ramé jinoe, mandum reuncana geutanyoe untuk taneuk seumeubeuet watèe ka rayeuk teudeungoe. Dan ilôn pribadi lôn, meunyoe panyang umu geubri lé Allah. Ha, nyoe meudoa, tanyoe na tapeugöt buet dan ka teupeue lé awak droe geuh. Ha, gohlom habéh pih, gohlom habéh tapaih. Ha, tameudoa ramé-ramé, ata nyang ka lheueh tapula, sawét nyang ka lheueh tapula nyan beujeuet keu buet. Ha, beuseulamat, beuimugoe. Óh lheueh nyan meudoa keu ureueng nyoe nyang tinggai di glé nyang ka geuurôh glé awak droe geuh, nyang ka geuurôh glé dayah nyan geujaga ngat bagaih jih pula. Ha. Soe-soe na padum-padum droe di glé. Ureueng nyan teuka jak awak droe di glé, teuka jak awak droe u glé, na meurumpok ngon ureueng nyan di glé, di uroe tapula phon. Meunyoe keudua nyang jaga, nyang ka geulakèe tanggong jaweueb untuk ngat jeuet keu buet ata nyan, geujaga ubé mampu, geulakèe doa bak geutanyoe. Ha, meudoa keudroe geutanyoe, meudoa keupada nyang teungoh tapeulaku nyan, meudoa keupada ureueng nyang teungoh jaga hareuta awak droe, keu kana talo ata dayah. Ha, nyang tangieng awak tanyan keu ureueng nyang tinggai dayah. Seudeukah-seudeukah gob. Ha, meudoa keu Bang Bal. Ha, meudoa, ha, keu ureueng nyoe nyang laén. Ha, nyang ka geungieng-ngieng kalon. Ha, nyang ka geungieng-ngieng kalon, meudoa keu gobnyan beuseuhat geuh. Beumudah rezeki geubri lé Allah. Beu-ék keu ibadat. Ha, beu-ék keu ibadat, beuseulamat dunia dan akhirat, beutrok dalam syeuruga, karena gobnyan sedang beramal. Beramal keuneuk peubuet amal kebaikan. Keupeue ata nyan? Pakon di kamoe meuyak pula glé nyan, padahai ubé raya sibuk teuh. Nyoe kupeugah bak awak droe, baroekah hana kupeugah-peugah teuh. Nyoe ka lôn peugah. Ngat ka teupeue supaya awak droe keu ngat na Unan ngat na perhitungan dalam pikiran. Cit mikir ubé-bé, paléng kureueng meudoa ka hana teunaga. Nyan sawét nyan, nyan ka seudeukah gob nyan. Hana lé mita seudeukah bak awak droe keuh. Pat dari Meulaboh, dari Nagan Raya geumé aneuk sawét keunoe. Nyan seudeukah. Nyan tabloe na ka dudoe 30 juta. 30 juta paléng murah mandum aneuk sawét nyan. Lheueh geumeuseudeukah lé ureueng geujak intat lom trok keunoe. Aneuk sawét talakèe hana talakèe péng. Na nyang jok limong neuk, na nyang jok 10 neuk, na nyang jok 20 neuk, na nyang jok 90 neuk, na nyang jok 100. Ka trok geujak intat keunoe. Meudoa keupada gurèe lôn. Na geujak keunoe, beungoh nyan juga na geujak. Hana meuturi ureuëng nyan ngon awak droe geuh. Ilôn pih ladôm baroesa lôn turi watée trok geujak keunoe. Paléng-paléng peugah haba ngon lôn ngon HP. Dari Nagan Raya pat geujak keunoe. Ketua Teungku Fihrin, Walid Fihrin, pimpinan dayah, inan daerah nyan. Jameun geuseumeubeuet inoe dayah Babussalam, awai geubeuet i Mudi, dudoe geuwoe keunoe jinie, ngon keuluwarga jinie, uroe nyoe geuseumeubeuet pat di Meulaboh, hana syara di nyan. Artinya, beliau sedang berusaha memberi pencerahan dengan ilmu agama kepada umat Nabi Muhammad. Geukeubah gampông nyang meurantau lom. Nama dia teuka malém ka geuwoe gampông ka. Nyan sawét nyan, nyan, tameudoa beujeuet keu buet, beuleu boh, beumeuhai bloe, na ka teupeue na peugah. Nyang peunteng ilée nyoe kadang-kadang hana-hana lé lôn. Awak droe teuh nyang yatim, fakir miskin, yatim piatu, bék payah woe gampông. Kadang-kadang meunyoe teukeudi hana lôn inoe, hana soe mita péng jajan. Bék kajak haram that keu péng jajan nyan. Kon mewah-mewah tanyoe inoe dayah nyoe. Teuma alhamdulillah na jajan biru ala kadar. Seulama mantong na, alhamdulillah. Teukeudi meunyoe hana juga hana masalah. Nyang peunteng tanyoe dalam dayah beuna makanan untuk tapeutheun droe, na bu, na eungkôt peue nyang na mudah. Itu sudah lebih dari cukup. Na kupi Sarimi kawan kah? Hana kah? Pakon hana lôn jok Sarimi, padahai murah. Nama deh kan jeuet nyan nyoe kuah peue nyang na mudah. Kan panti asuhan dayah geutanyoe. Nyan ureuëng-ureuëng nyang geujak intat-intat beureueh, meudoa keu ureuëng nyan. Hareuta geujak keubah keunoe jiôh-jiôh geujak. Hana payah tatrön lam gampông tamita sumbangan, dum na rahmat geubri lé Allah. Nyang tujuan daripada sawét nyan, singoh soe awak droe keuh nyang ka malém inoe dayah nyoe. Singoh geubri lé Allah Taala soe-soe nyang malém, ka trok watée untuk seumeubeuet. Nyan takeubah péng bak sawét nyan bacut-bacut. Nah, dum nyang na singoh teuka imboh takeubah, takeubah, takeubah. Soe nyang woe gampông reuncana jak seumeubeuet, tabi balée. Berarti seudeukah dari kamoe ramé-ramé keu awak droe keuh kawoe gampông, tabloe tanoh biôh, ubé ukoran lôt saboh balée, balée saboh itanggong lé sawét nyan. Na keuneuk? Nyan keuh jeuet payah jaga ramé-ramé, payah meudoa ramé-ramé. Rayeuk iprogram kamoe. Nyang kamoe nyang ka meuduek-duek nyoe meuseumiké kan keu kamoe, kan meuseumiké keu droe, keu awak droe keuh. Bék jra keuh. Gohlom teuntée ukeue singoh bérée. Gohlom teuntée ukeue nyoe muda, hana tadong nyoe udeb lam donya nyoe. Péng céléng ka tieb beurutin. Percuma simalam siribée, nyang hana péng ka lôn peugah. Nyang hana péng céléng lakée bak lôn, barang gasoe lôn bi. Jak ju meurumpok. Adapun peugah bak gurée lôn, teungku hana péng céléng, neubi péng lôn siribée. Keu péng céléng, geujok. Meunyo hana kajok desya keuh. Lôn peudesya awak hana meuseudeukah. Hanjeuet tinggai ureuëng kriet lôn ayah nyoe. Soe nyang kriet hanjeuet tinggai nyoe. Ketua kelas, ketua bilék tanggong jaweueb, nyan support, ketua asrama, trok bak tingkat tanyong bak aneuk buah droe maséng-maséng. Nyan awak kah ka kayée beuet, ka lheueh na péng céléng nyang mantah. Bék treuk até trok péng, até trok urat cok péng céléng ka hana péng. Nyoe tugaih ketua asrama. Nyan péng céléng nyan, keu soe keupeue tapeukek, tatôb péng minyeuk bulanan, tabayeue ie. Tanyoe tamanong ie pet. 3 juta lapan nyan bayeue sibuleuen. Tabloe ie tanyoe dayah nyoe bék ka boh-boh. Ya, awak droe ka mangat kacok ie ka boh-boh, nyoe puna lui, puna kui bayeue bak awak droe ka. Hana. Nyan péng céléng nyan untuk tabayeue ie gula, tabayeue ie pet, tabayeue ie tueng ie seumayang. Tabayeue listrik ureuëng nyang hana péng. Nyoe lôn peurunoe tanyoe ka amalkan sampoe trok gampông. Singoh watée awak droe ka woe gampông lagée nyoe teuka peubuet. Cara geutanyoe untuk tapeumudah ureuëng mita iéleumé agama. Bék lakée-lakée péng, lôn hana lakée péng bak awak droe keuh. Pajan na pernah lôn lakée péng bak awak droe keuh jak foto-foto? Nyan nyang hana ka bayeue woe gampông. Ka hana deh. Dan kon ata pribadi lôn pih lôn, na ureuëng nyang jok, nyang ka jeuet sabe lôn peugah, bék tuwoe meudoa keupada ureuëng nyang ka geubantu geutanyoe uroe dan malam. Ha, ureuëng nyang ka geuilham lé Allah untuk geubantu geutanyoe. Meudoa ureuëng nyan beuseuhat, beuibadat, beuseulamat keuluwarga geuh mandum geuh daripada fitnah donya. Nyan péng céléng nyan nyang hana meupakék tieb buleuen péng nyan takeubah. Peugöt keubah bak kah, peugöt. Keupeue teuma péng nyan takeubah biet? Kadang-kadang jeuet tapeugöt bilék, kadang-kadang jeuet tagantoe punan aleue balée. Oh, hana tagantoe, watée hana payah gantoe. Nyan péng nyang teungoh tapaké untuk tabloe tanoh, balée ipeugét lé sawét untuk bloe tanoh teumpat iduek balée. Seudeukah bersama. Padub yuem tanoh nyan? Maksud tabloe tanoh 50 meter untuk lôt balée nyang saboh. Nyan péng céléng nyoe tacok. Maka dari uroe nyoe tapeusapat. Nyan balée teumpat idong nyan, ijak beuet ureuëng laén keunan keu balée nyan, na rôh seudeukah tanyoe walaupun siribée. Na rôh hareuta geutanyoe walaupun 500 rupiah. Malém ureuëng teuh balée nyan, na malém itu'oh seumayang, ituri haleue ngon hareuem. Nyang seumeubeuet awak droe ka teungoh seumeubeuet. Balée tajok, tanoh tabloe ubé ukuran iduek balée. Dan trok ureuëng laén, ijak meuseudeukah, ijak wakaf tanoh keu perkembangan dayah nyang ka pimpin lé awak droe. Maka hargailah kebaikan nyang ka lheueh geupike lé ureuëng laén.